Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr bae mq khoertav keuvni sheuqkeuv naeq nya-eu Sanqpaq Yeqsur jawr-eu mae. Aqyawf-anr bae jan-eu deuq hawr nae maqjan-eu deuq teu aqjox tserpav taq nga laer aer-eu garkawv nae tafler nae, Miqyaer dawqkawq lafkhoer heulof aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 21 nae gui kha ghae-euq nar, ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer ya urler-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-euq tsawrhaq, mr-eu tsawrhaq taef-aer ya urler-eu mae. Khoerngae nan, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer dawqmaeq maeq-euq maqngeur-a lor. Nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naef-anr khawf taedov-awr, baoq huiqdui dui-eu ghawqmya jeq mr-euq maqngeur-a lor laer, tsawrhaq ghawqmyani ngaq-anr aerlar taef-a. Aqyawfmaf khoerlof-aer aerlar ngae, ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq. Yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer, ngar aqyawfmaf-anr dawrcoeni aernaeq ma. Dawrcoeni aernaeq ma laer aer-eu nga lawr laq. Miqyaer jaqmyawf maqmyawf-a laer aerluf nga lawr laq. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or lawr aernaeq laf-euq. Haeqnymr aqduimaf garkawv tmr haw nar, Sanqpaq-or laer kur-eu teu-aq, Kalizaq nga laer heulof-aer ghovshaw lar-eu mya lawr laq. Kalizaq maqngeur-eu nar, Yeqsur Miqyaer bae maqkur-eu beu. Heumirnae aqyawfmaf gar teu arnavni mr nga laer aer-eu nar, Yeqsur Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer dawqmaeq maeq ma laer aer-eu nga. Lawr, aqduimaf dawqmaeq maeq-eu laer aer-eu nar, jawrnan ngae nan dawqmaeq maeq ler-eu khoer aqduimaf saqlaq saqlaq ma lawr, Miqyaer gar mrzaq deuq pyeuf nga lawr, pu yeuf cu deuq jir pyeuf nga lawr laq. Yawtawv lawr ghae nga ler teugar pyaerluf teu lawr. Aqyawfmaf mr jeq jav-euq mirnae pyaer nya-eu nga, aermawr naeq nya-eu nga. Ngamaf nae dawqmaeq maeq-aer nae haeq tsawrhaq heumyav ghaq parlar-euq ma lawr laer heulof ghawqni aer byaqnaeq nya-eu nga lawr. Nar, naef-aer khawf taedov-euq ma lawr laer aer-eu nga, nawq tsawrmyanr ghoe nae laer. Nar naef-aer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-aq ghoe mae de. Yeqsur laer-aq ghoe mae aqyawfmaf. Tawvlawr khawf nae, aqyawfmaf nae naef taedov heumyav ghaq byan ma de laer heulof ghawqni ja byaqnaeq nya-eu mae. Mrtaq-euq jeq jav-eu mirnae, haer cawq hawngae, tsawrhaqzaq hawngae, aqyawfmaf nae mr baoq, lawr, Miqyaer baoq nga laer, Miqyaer maqur nmr teu aqyawf tawvlawr maqjanr nya laer, zanqler par ghae jeq jir ghawqmya jeq ghawqmya gar mr yaf ma laer aqyawfmaf heulof toeqbyaq naeq-eu nga, aermawr naeq-eu nga, Sanqpaq Yeqsur bae jamawr naeq-eu nga. Aqjeq mirnae aer-eu nar, nawmaf-anr ngar tiqpawf-iq maqsiq laer bi aer-euq mirnae lawr laq. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr jeq aqjeq laer kur nga aernar, yawhaiq mr-eu tsawrhaq deuq-or laer aer-eu nga. Yawhaiq laer aer-eu nar aqduimaf hawngae, yaqmar dawr yapir dawr, lawr laq, aqduimaf lawr maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu deuq-anr bae yawhaiq mr-euq laer aqdzawq argan deuq-anr bae heulof kur nga aqduimaf lawr. Heumirnae aqduimaf dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq deuq teu, yawhaiq mr-eu tsawrhaq pyeuf nar, saqlaq saqlaq ma pyeuf nar, aqduimaf saqlaq saqlaq ma jawrduq maqbi jawr nya-eu beu arlawq. Kalizaq-anr hawpyav saqlaq laer khaernya mae laq? Maqkhaer nya arlawq. Saqlaq tiq ghaq pyeuf taq-anr nae, haeqba yapir dawrdawr, dawrkhoeq dawrkhoer jawr nga laer tiqpov yagaq nar khawf nae, saqlaq heugar bi naq ma arlawq. Miqyaer gar mr laer tawvlawr ghae janr nga laer haeq tawvlawr ghae iqbax pov nae, heulof ya naq mae, heulof ya bi naq mae lawr laq. Heu-aq tsawrhaqzaq paw nae haw nae maqgeuf nya-eu jeq pyeuf mae lawr. Haeq iqnan aqduimaf teugar pyaerler teudeuq-anr haw-eu nar, aqduimaf nae yawhaiq maqmr-a laer aertaq-euq deuq nga le. Yawtsaq yawdawr mr mae, yawnya mae, yawmuiq mae, mrnya mae, lawr laq, yawf-aq, yawhaiq jeq mr bae laqkhaq maqcaer-a laer, haeq tawvlawr ghae-eu dzawgeuf par ghae deuq, yawmuiq mae laer sawr taq-euq deuq, haeq tawvlawr ghae deuq nga le teu nymr gar pyaerluf teudeuq lawr. Teunav nar-aer mrnya taq-euq gar nae, teunav nar mrmuiq taq-euq gar nae, arlawq laq. Tiqpov nav aqduimaf nymrsanr jir guiqlanq shar-eu nar, haeqgar saqlaq saqlaq ma deuq-anr khaer ngae maqdan nga laer aer-eu nar, yapir dawr yaq yaqmar dawr yaq laer kur-eu yawhaiq deuq-anr bae kur nae Miqyaer dawqkawq bimaeq-eu ma lor, tawr bimaeq jawr-eu mae lor. Arlawq laq maqjawr-a arlawq laq. Saqlaq saqlaq ma deuq maqdan nga aernar-euq yawqnan yaq mrpar, yawqnan yaqjanr par nae, haeq lof-aer mrbyan sharbyan nae, ur ngar ngamaf Miqyaer dawqkawq lafkhoer heulof yagaq le, heulof ghaq ya le, heulof ghaq yurgeuf le laer, laqkhaq caer duidui nya laer saqlaq nae guiqlanq sharnaeq-euq baqdanae jawrshar dovlar-euq ma laer, haeq lof-aer sarkir pyeuf-eu jeq khawf ghawqmyani pyeuf yaf taef-a, pyeuf nya taef-a lawr laq. Aqyawfmaf mr gar haw gar sharnoeq nar, heumirnae tsawrhaqzaq yawhaiq laer aer-eu teu-aq, yapir dawr yaqmar dawr laer aer-eu teu-aq, arnavni ga cuq khawf nae, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf nar iqbax maqciq shawr nya-eu laer maqjav nga. Iqbax myavni myaq khawf ni lawr. Tawvlawr khawf nae aqyawfmaf jir hageuf shaw nar yawmuiq yawshawr laer pyeuflar nae, maqkamq coer nar ga cuq-ir jir baw taef-a. Tiqpov ga cuq-ir tiqpov tur, tiqpov ga cuq-ir tiqpov tur laer. Heumirnae yawqha yawqha maqghaq-ir mirnae, Miqyaer dawqkawq teu maqnarhaq nar maqghaq-ir nya laer aer-eu teu, teumirnae Miqyaer teugar aer-eu mae lawr laq. Miqyaer dawqkawq teu nae Miqyaer nae aqdui-anr bi ghaqler-eu laer maqngeur-eu nar, aqdui nae maqghaqler nya-eu nga. Teu-aq lawr, tawvlawr ghae deuq-aq lawr. Teumirnae Miqyaer dawqkawq ya narhaq-eu laer aer-eu teu-aq, aqdui saflar pawdzer nuima pan-anr nae narhaq-eu laer maqngeur-eu nar, tsawrhaqzaq lawr narhaq nar, dawqkawq yawdaef teu maqanr lar nga. Saflar pawdzer nuima pan-anr nae, saflar pawdzer nae aqduimaf narhaq nar, Miqyaer aqduimaf-anr dawq ngaeq le-eu nga. Yawsanr Miqyaer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu nga. Teumirnae Miqyaer teu aqduimaf-anr maeqluf jeq pyeuf nga. Lawr, iqnan aqduimaf yagaq ngae Miqyaer dawqkawq teu-aq, or, ngaq-anr aer nya, ngaq-anr deuqlar nya laer, ngaq-anr aer doer nya laer heulof-aer maqsawr ni, or, ngaq-anr deuqlar-eu teu aqdir armar ngaq-anr yawlar mya laer tawvlawr aer-eu nar, Miqyaer nawq-anr dawqmaeq luf-eu jeq pyeuf mae, dawq ngaeq luf-eu jeq pyeuf mae, Miqyaer nawq-anr kurluf-eu jeq pyeuf mae. Lawr laq, heulof-aer yasiq nya-eu mae. Heulof-aer siqnya shaw-euq nar, Miqyaer dawqkawq teu narhaq ngae tsov tsov-aer aqduimaf teu tawvlawr aertaq nga laer aqjeq aermawf nga laer aer-eu khoer, khoer saflar-eu jar laer aer-eu khoer jaqnya lar-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Heumirnae tsawrhaqzaq iqbax teu-aq arnavni mr khawf nae Miqyaer tsiqshawr naeq nya-eu nga. Tawvlawr khawf ni teugar nawmaf-anr ngar tiqpawf-iq maqsiq laer aer-eu teudeuq-aq, nawmaf kur-euq ngar tiqpov, ngaq-anr kur-euq ngar tiqpov gaqhaw ma laer khawf ni maqaer naeq-euq nga le. Lawr laq, nawmaf heulof uiqlir nae guiqlanq shar shar jawr-eu khoer ngar tiqpov, ngaq-anr kur mirnae, ngaq-anr shar-eu mirnae ngar tiqpov narhaq haw ma laer, ngar tiqpov gaqhaw ma laer khawf ni maqaer naeq-euq nga le. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae mr teu-aq ngaq-anr mr maqngeur nga de laer, mq khoertav garkawv mr maqngeur nga de laer, nawmaf nae kur teu-aq ngaq-anr kur maqngeur nga de laer aerluf nga teu. Nar jeq ghae nga nar, nawmaf Miqyaer banq-ir taq nga laer aerluf nga. Miqyaer banq-ir taq nga, Miqyaer nawmaf-euq aqda pyeuf-eu naef saqdaq-anr bae nawmaf kur kur-aer, nawmaf guiqlanq shar shar aqyawf-anr bae ciqpoeq ciqpoeq-aer, siqbur lanma tiqkawv lawr ir gharduq laer, khoerghaq nae maqjur jur taq gar yadaq-euq deuq pyeuf nga teu. Miqyaer banq-ir laer aer-eu teu-aq, aqjox nga laer aer-eu nar, aqduimaf guiqlanq sharluf-eu Miqyaer teu aqdirmar daefluf nga lor, aqdirmar Sanqpaq Yeqsur nga lor, aqdirmar kakhof nya ghaq nga lor laer haeq laer maqpyeuf tser ni, aqduimaf lawr, aqyuif aqtsu deuq maeq nar ngeur taef-a, saqlaq saqlaq ma deuq ngaeq nar ngeur taef-a laer aer-eu nar, saqlaq saqlaq ma deuq-anr taef mawrjur jur nga naef saqdaq teu-aq. Aqyawfmaf ya-euq nar, cawtae deuq-anr yawqghaq nav-eu ya-euq mirnae lawr. Heumirnae aqyawfmaf banq-ir nar yawqghaq nav banq-ir nga. Heumirnae Miqyaer-aq yawqghaq yawq-anr bae tserpav nya tsergeuf nya-eu guiqlanq lawr, yasiq tsawrganr biftaq laer aer-eu teu teu mae. Miqyaer bae tsergeuf nya-eu ghaq pyeufni lawr, Miqyaer banq-ir laer aer-eu nar, Miqyaer maqngeur gar Miqyaer laer kur-ir lawr, Sanqpaq Yeqsur maqngeur gar Sanqpaq Yeqsur laer kur-ir teu, tsawrhaqzaq aqlaf nae taef-euq, tsawrhaqzaq aqlaf nae janr-eu jeq heugar bae guiqlanq sharnymr yurtaq, aqduimaf irkanr yurtaq laer ciqceuq taq laer aer-eu teu, haeq tawvlawr ghae deuq bae banq-ir gar aer-eu nga. Miqyaer laer maqngeur-a laer siqnya mae. Tawvlawr khawf ni lawr, Kalizaq laer bisiqnya gharduq ciqceuq taq le laer, Yeqsur arbar laer lawr haeq lawr geuf-eu nae, Kalizaq maqngeur tiq ghaq lar nae haw nar, ur Yeqsur arbar nga laer aer shaw nar, aqjeq banq-ir nga aer-eu nar, ngaq-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer kurni ghaq-euq khoerdeuq, tsawrhaq deuq-anr bae ngar khaeqnaeq kavnaeq ma laer aer-eu gar keuq-ir nga. Aqduimaf baqdanae aqyawf banq-ir uqtaf lawr, aqduimaf aqsur-aq gar mrluf nga aernar, naef saqdaq-eu gar mrluf nga. Miqyaer gar mrluf maqngeur nga. Arbar khoer hmq baqdanae lawr laq, arbar khoer aqduimaf irkanr bijav baqdanae, guiqlanq sharnymr bijav baqdanae, naef saqdaq khoermawr-euq pavlawr fae geufluf nga. Pavlawr fae mrluf nga, naef saqdaq har khaer jeq jawrlar-euq de urlar-euq de laer naef saqdaq arkawq bifnaeq jeq pyeuf nga. Teumirnae Miqyaer banq-ir laer aer-eu nar, aqyawfmaf nae mrtaq gar haw-euq nar sher, teunavni byan teu, aqyawfmaf maqdav-ir nmr aqsur-aq davle mq khoertav lawr laq. Tawr-eu ni Miqyaer lafkhoer aqjeq nga laer, yawhaiq mr tsawrhaq laer bi aer-euq. Teumirnae aqduimaf aqdir mar ngar guiqlanq sharluf teughaq aqdir mar daefluf Miqyaer nga lor laer, Sanqpaq Yeqsur nga lor laer, tiqghaq nar ja doer ja buq mawf-eu, ja maqngeurni heulof-aer bipyeuf-ir mawf-eu laer aer-eu maqngeur de. Nuima taqpaer de. Heulof-aer aer-euq baqdanae, iqnan Miqyaer aerluf jeq pyeuflar teu, Miqyaer aqduimaf-anr bae maeqnaeq luf jeq pyeuflar aryamq tsaqlar-euq nga laer lawr laq. Heu Miqyaer dawqkawq teu aqduimaf uqshoe aer-eu lof-aer saflar pawdzer nae narhaq nar ghovshaw lar mae. Mirnae iqnan ghovshaw lar mya laer, ngar arhuba tawvlawr maqsiq nya laer, iqnan ngaq-anr Miqyaer dawq ngaeqluf mya laer aer-eu nar, hae ngar tiqpov guiqlanq sharnaeq ma lawr laq. Iqnan aqduimaf guiqlanq shar gar ngaq nae tiqkawv lof aer caw lawq de. Taeq teugar Miqyaer mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu laer aer-eu teu aqjeq aer nga aernar, yawbae aqduimaf tiqpov ja sawr geuf ma lawr laq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 29-ir bae, Miqyaer nae bi oe ghaq-anr bae jan-eu jeq-aq, Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf mae laer aer-eu khoer, hae Yeqsur Miqyaer bae jan laer aer-eu teu, Yeqsur Miqyaer teughaq-anr bae jan maqngeur ghaq-anr bae kurlaeq-euq kurbanq-eu, aqyawfmaf sanqpaq-eu sanqpaq-eu laer kur deuq aqsur-anr kur nga nar, Yeqsur Miqyaer-anr kur taef mae. Tawr khawf ni sanqpaq Miqyaer banq-ir ngaq le, Yeqsur aqtur ghaq-anr bae kur-ir ngaq le. Arbar mawrkawr tawr-eu gar mawrlar jeq bae, nyaef nya jeq bae tawvlawr kur-iq mirnae, heu mirnae Miqyaer nuima tsaqni mr laer aer-eu teu aqdir aqmar Yeqsur Miqyaer bae ya-euq maqngeur nar, daefluf-eu saflar bae kur-euq maqngeur nar, aqduimaf Yeqsur Miqyaer maqpyeuf-a laer. Khoermirnae aqduimaf nuima lafkhoer bijawr-eu gharduq ghovshaw lar mya aernar, ngar guiqlanq shar ma ngaq nae tiqkov laer tersar dovdov-aer tiqpov guiqlanq shar caw lawq de. Da Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Aqdir aqmar, Aqda Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq aqlaf nae taev-euq, tsawrhaqzaq aqlaf nae janr-euq, nyaef mawrlar-eu jeq, nyaef nya-eu jeq tiqjeq Miqyaer maqngeur-a laer iqnan bi ghovshaw naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Or Aqda Miqyaer-or, nawr aqdir aqmar saflar pyeuf-awr nae, saflar-anr bae sarjax zif-awr nae jan-awq laer aer-eu dawqkawq teu aqli-anr bae bi ghovshaw naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma de. Aqli nuima lafkhoer jan-awr nae hageuf ma. Or Sanqpaq Yeqsur, nawr mirtsaq khoertav oe haw shaqzanq mr-awr nae, darkawq lafyaq khoertav nawq-eu mawrdo nae yoerle-euq shiq dawqtawvluf nae, aqli iqbax dawqtawvluf-anr bae tsiqshawr jir naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, lawqbymr biduq panq-euq mae. Shirsanr ghaqler-awr nae, smq nan yawqnan-anr ghofdaef lar-euq mae laer aqli nuima lafkhoer jan haw haqmae nae hageuf ma. Or Sanqpaq Yeqsur, aqli nuima lafkhoer nawq-anr jawrduq bif ma. Nawr jawrle yawq, nawr urle yawq, nawr uvlanr naeqlaf yawq. Nawr taef Miqyaer mae, nawr taef Sanqpaq mae, nawr taef kakhof nya-eu ghaq mae, nawr taef guiqlanq bifnaeq nya-eu ghaq mae. Or Sanqpaq Yeqsur, aqli-euq ghawrmawr nuima saflar dawqtawvluf nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Yeqsur, Aqmeq. Aqduimaf tawr hageuf ghaq shaw nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui lafkhoer jawrlar shaw-euq mae. Arlawq la, teugar Sanqpaq Yeqsur bae pyaerlar-euq deuq, irtsuiv taef maqngeur-a laer, tiqghaq nyiq ghaq taef maqngeur-a laer aertaq-euq nga lawr la. Ghawqmyani ngaq-anr aerlar taef-a laer aer-eu mirnae, ghawqmyani anr nga. Teugar, heugar aqduimaf maqpar kuiq shaw-euq ma lawr. Yagaq-euq nar, iqnan aqduimaf heulof guiqlanq shar shaw-euq nar, ha ur shaw-euq nar, Yeqsur Miqyaer aqduimaf ha ur shaw-euq nar, aqduimaf heugar maqpar kuiq-euq ma. Nawq-anr ngar tiqpawf-iq maqsiq laer aer-eu khoerghaq, aqduimaf maqpar kuiq-euq ma. Aqduimaf Yeqsur Miqyaer-eu laer har kur ngae aqyawf uqtuq lar-eu jeq pyeuf mae. Lawr, daefluf Miqyaer pyeuf mirnae, mirnae yagaq yawqghaq na khoertav ghovshaw nya guiqlanq Yawsanr Miqyaer panmaeq naeqluf-ur, Yawsanr Miqyaer gar mrluf-ur laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae Aqda Miqyaer guiqlanq shar-eu jeq pyeuf ma. Aqmeq. Mawrkawr Miqyaer nae tafler-eu, Sanqpaq Yeqsur nae tafler-eu mawrkawr mawrlar-euq nar, heu-aq Miqyaer maqngeur-a laer naef saqdaq murjur jur-eu jeq-a laer aqduimaf heulof-aer yawdov dov laer, yawduq duq laer, yawmar mar laer ghovshaw nya-eu ghaq yapyeuf mae de. Mar-eu ghaq yapyeuf mae. Mirnae yawqghaq na khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.